Vivo en Málaga, donde el Mediterráneo acaricia la ciudad con un murmullo salado y el aroma de jazmín se mezcla con la brisa en las calles del barrio de La Malagueta. A mis 50 años, mi vida se fracturó hace 6 meses cuando una enfermedad silenciosa se llevó a mi esposo tras una lucha agotadora. Sus últimos meses, marcados por la quietud y el dolor, fueron suavizados por un enfermero de 30 años, de manos hábiles y ojos que decían más de lo que su voz permitía. Ahora, sola en una casa que guarda ecos de lo que fue, su presencia se cuela como una corriente que no sé si detener. Todo empezó en esos días finales, cuando él llegaba cada mañana con su maletín y una serenidad que aliviaba mi tormento. «Todo estará bien», murmuraba, mientras ajustaba los medicamentos o hablaba con mi esposo en susurros. Yo, consumida por el cansancio, encontraba un refugio inesperado en su calma, en la forma en que su mirada se detenía en mí, como si pudiera ver más allá de mi agotamiento. Una tarde, mientras preparaba café en la cocina, me preguntó cómo estaba yo. «Soportando», respondí, y su mano, rozando la mía al tomar la taza, dejó un calor que me desconcertó. Tras la pérdida, creí que el silencio lo devoraría todo, pero él siguió viniendo, primero con excusas formales, revisar informes, traer objetos olvidados. Luego, sin pretextos, apareciendo con una botella de vino o un libro que pensé que te gustaría. Una noche, en mi terraza, con el mar brillando bajo la luna, compartimos una copa. «No deberías estar tan sola», dijo, su voz grave, y cuando sus dedos rozaron mi brazo, sentí un deseo que me asustó tanto como me atrajo. Lo detuve, no por rechazo, sino por la culpa que me apretaba el pecho. «No es el momento», susurré, pero mi piel traicionera ya había hablado. Mi familia no tardó en sospechar. Mi hija de 25 años llegó una mañana con ojos que cortaban como vidrio. «¿Por qué lo veo tan por aquí?», preguntó, su tono cargado de reproche. Mi cuñada, siempre pendiente de todo, soltó en una comida familiar que la gente murmura y que no que bien tan pronto. Sus palabras eran como piedras, pero lo que más dolía era mi propio corazón, atrapado entre la memoria de mi esposo y el deseo que crecía porque estaba a nuestro lado en los peores momentos. Intenté mantenerlo a distancia, pero cada vez que lo cruzaba en las calles de La Malagueta, con su camisa ajustada y esa sonrisa que prometía tanto, la culpa se mezclaba con un anhelo que no podía sofocar. Una tarde, mientras el Mediterráneo reflejaba un atardecer dorado, lo invité a entrar. No hablamos mucho, el aire estaba cargado. Cuando se acercó, su aliento cálido en mi cuello, dejé que me besara, un beso lento que sabía a peligro y redención. Pero el sonido de la puerta abierta de golpe por mi hija sin avisar rompió el instante. «Esto es lo que haces ahora», gritó su voz temblando de furia. Ul se marchó y yo, atrapada entre la vergüenza y la verdad de lo que sentía, supe que este camino, lleno de sombras, apenas comenzaba. Málaga, con su luz y sus secretos, sería testigo de un fuego que no podía controlar. El sol se desvanecía tras el Mediterráneo, tiñendo la Malagueta de un naranja que no lograba calmar el torbellino en mi pecho. El beso interrumpido por mi hija, con su furia cortando el aire, dejó un silencio que pesaba más que las palabras. Intenté explicarme, pero sus ojos, llenos de desprecio, me hicieron callar. «No esperaba esto de ti», dijo antes de marcharse, y sus pasos resonaron en la casa como un eco del pasado. Él no volvió a aparecer esa noche, y yo, sola con el murmullo del mar, sentí la culpa apretarme el alma.
pero también un deseo que se negaba a apagarse. Al día siguiente traté de mantener la rutina, regar las macetas, pasear por el mercado, ignorar las miradas curiosas de los vecinos. Pero el barrio, con su lengua afilada, ya empezaba a tejer rumores. Una tendera, mientras me vendía pescado, dejó un cuidaerum con los corazones jóvenes. Sonreí, fingiendo indiferencia, pero sus palabras eran un recordatorio de que Málaga, con su luz, también guardaba sombras. Intenté contactarlo, pero su teléfono no respondía y la ausencia de su presencia, que antes llenaba la casa, me dejó un vacío nuevo. Una tarde, mientras el calor pesaba en las calles, lo vi en el paseo marítimo, ajustando su mochila, su figura recortada contra el horizonte. Me acerqué, mi vestido ligero ondeando con la brisa. «No quería complicarte las cosas», dijo, su voz baja, evitando mis ojos. «Pero no puedo fingir que no siento nada». Sus palabras, sinceras, me desarmaron y cuando su mano rozó la mía, el calor de su piel me hizo olvidar por un instante las voces que me juzgaban. «Esto no es fácil para mí tampoco», murmuré, y por un momento el mar pareció detenerse, escuchando. Mi cuñada, si era al acecho, no tardó en avivar el fuego. En una llamada, su tono destilaba veneno. «Tu hija está destrozada y tú sigues con ese hombre. No respetas nada». Intenté defenderme, hablar de mi soledad, de cómo él había sido un refugio, pero sus palabras eran un muro. La culpa me ahogaba, pero también crecía una chispa de rebeldía. ¿Por qué debía renunciar a lo que me hacía sentir viva? Decidí verlo de nuevo, esta vez en un rincón discreto del barrio, un bar escondido donde el flamenco llenaba el aire. Allí, entre sombras y copas de vino, me confesó que él también cargaba su propia culpa. «Nunca planeé esto, pero contigo todo cambió». Cuando sus labios rozaron mi mejilla, el mundo pareció desvanecerse, pero el eco de mi hija, de mi esposo, seguía allí. La tormenta estalló en una cena familiar organizada por mi cuñada, la excusa de unirnos. Mi hija apenas me miraba, y cuando mencioné que él me había ayudado, mi cuñada soltó: «¿He ayudado? Todo el barrio sabe lo que pasa». La mesa se llenó de silencio y yo, con el corazón acelerado, supe que no podía seguir escondiéndome. «No traiciono a nadie al querer vivir», dije, mi voz temblando pero firme. Me levanté, dejando atrás sus rostros atónitos, y caminé hacia el mar, donde Málaga, con su brillo y sus juicios, me esperaba. Sabía que él, en algún lugar, también sentía este peso y que nuestro próximo encuentro sería un paso hacia el abismo o la libertad. La brisa del Mediterráneo soplaba suave, pero no aliviaba el nudo en mi pecho tras la cena familiar, donde mi declaración de querer vivir desató un silencio que aún resonaba. Caminé por la Malagueta, con el mar susurrando verdades que no quería escuchar. Mi hija no me hablaba y los mensajes de mi cuñada, llenos de reproches, eran un recordatorio de que el barrio ya había tejido su propia historia sobre mí. Pero en medio de la tormenta, su imagen, la del enfermero, seguía encendiendo un calor que me hacía dudar entre la culpa y la libertad. Intenté mantenerlo lejos, pero él no se rendía. Una mañana, mientras regaba mis geranios, apareció en mi puerta con una caja de dulces del mercado. «No quiero presionarte, pero no puedo dejar de pensar en ti», dijo, su voz firme, aunque sus ojos traicionaban un temor que no esperaba. Lo invité a entrar, no por debilidad, sino por la necesidad de entender qué era esto que crecía entre nosotros. Sentados en el patio, con el jazmín perfumando el aire, me habló de su vida, un hombre que cargaba sus propias heridas.
atrapado en un trabajo que lo obligaba a ser fuerte para otros. Cuando su mano rozó la mía, no la aparté. «Esto es un riesgo para los dos», murmuré, pero el roce de su piel era una respuesta que no necesitaba palabras. Siempre vigilante, no tardó en apretar el cerco. Una vecina, con más curiosidad que tacto, me detuvo en la calle. «Dicen que ese enfermero no solo cuida viudas», soltó su sonrisa cargada de malicia. La frase me golpeó, no por creerla, sino por el veneno que destilaba. Decidí enfrentarlo no por desconfianza, sino para calmar las dudas que empezaban a crecer. Lo cité en un café junto al puerto, donde las gaviotas gritaban sobre el rumor del mar. «Dime la verdad, ¿hay alguien más?», pregunté, mi tono más duro de lo que quería. Él negó su mirada clara. «Solo estás tú, pero sé que esto te cuesta». Cuando su mano buscó la mía bajo la mesa, el contacto fue un desafío que me hizo temblar. Mi hija, sin embargo, era un muro más difícil. Me buscó una tarde, su rostro endurecido por el dolor. «No es solo por papá, es que no te reconozco», dijo, sus palabras cortando como vidrio. Intenté explicarle que no traicionaba a nadie, que solo buscaba un poco de luz tras tanta sombra, pero ella se marchó, dejándome con un eco de su rabia. La culpa me devoraba, pero también sentía una chispa de desafío. ¿Por qué debía apagar lo que me hacía sentir viva por el qué dirán? Esa noche lo invité a mi casa, sabiendo que cruzaba una línea. El aire estaba cargado y cuando me acercó a él, su aliento cálido en mi piel, no lo detuve. Sus labios encontraron los míos. Un beso que mezclaba deseo y peligro, como si el Mediterráneo mismo nos empujara. Pero un golpe en la puerta, seguido de la voz de mi cuñada, rompió el momento. «Abre, sé que está ahí», gritó, su tono lleno de furia. Ul se quedó, pero yo, con el corazón acelerado, supe que Málaga, con sus olas y sus juicios, no me dejaría escapar tan fácil. Este fuego, que ardía con tanta fuerza, estaba a punto de consumirlo todo. El eco de la voz de mi cuñada, gritando tras la puerta, resonaba aún en mi cabeza mientras el Mediterráneo murmuraba en la distancia. Abrí, enfrentando su rostro encendido, sus ojos lanzando acusaciones sin palabras. «¿To es una vergüenza?», siseó, mirando al enfermero, que se mantenía firme a mi lado. «¿No tienes nada que decir aquí?», respondí, mi voz cortante, aunque el temblor en mis manos traicionaba mi calma. Ella se marchó, pero su promesa de hablar con todos colgaba en el aire como una amenaza. Paul, con una mano en mi hombro, susurró: «No dejaré que esto te lastime». Pero Málaga, con su luz engañosa, ya había encendido la mecha. Los rumores se esparcieron como sal en la herida. En el mercado, las miradas de las vecinas eran más afiladas y una tendera, con falsa simpatía, comentó: «Fue rápido, encontraste consuelo». Intenté ignorarlo, pero cada palabra avivaba la culpa que aún me ataba al recuerdo de mi esposo. Decidí buscarlo para hablar claro, encontrándolo en el paseo marítimo, donde el sol arrancaba destellos al mar. «Esto nos está destruyendo», dije, mi vestido ondeando con la brisa. Con una calma que me desarmaba, respondió: «No me arrepiento de lo que siento, pero si quieres parar lo respetaré». Su mano rozó mi mejilla, y el calor de su toque me hizo dudar, aunque sabía que retroceder no era una opción. Mi hija seguía siendo un abismo. Intenté acercarme, llevándole flores a su casa, pero me recibió con frialdad. «No quiero tus excusas, quiero a mi madre de antes», dijo cerrando la puerta. Sus palabras me rompieron, pero también encendieron algo nuevo, una determinación de no dejar que el dolor dictara mi vida.
Esa noche, lo invité a un rincón escondido del barrio, un patio de paredes blancas donde el jazmín lo llenaba todo. Allí, entre copas de vino y el eco de una guitarra lejana, me confesó: nunca quise enamorarme, pero tú lo cambiaste todo. Cuando sus labios buscaron los míos, no los detuve. El beso, cargado de urgencia, era un desafío al mundo que nos juzgaba. Pero el barrio no descansaba. Mi cuñada, fiel a su promesa, organizó una reunión familiar en su casa, invitando a parientes lejanos con la excusa de recordar a mi esposo. Sabía que era una emboscada. Fui con un vestido que capturaba la luz, decidida a no esconderme. La tensión era palpable. Mi cuñada, con una sonrisa venenosa, soltó: todos sabemos lo que haces con ese hombre. ¿No te da vergüenza? Los murmullos llenaron la sala, pero yo, con el corazón latiendo fuerte, respondí: vergüenza es vivir sin sentir. No traiciono a nadie al elegir la vida. Mi hija, en un rincón, bajó la mirada y por un instante creí ver una grieta en su rabia. Salía al aire fresco de la Malagueta, el mar brillando bajo la luna. Él me esperaba en mi casa, su figura recortada contra la puerta. No sé si puedo seguir así, dije, pero cuando me acercó a él, su calor disolvió mis dudas. Málaga, con sus olas y sus secretos, nos observaba, y supe que este fuego, aunque peligroso, era mío. Pero también sabía que la próxima tormenta, ya formándose en el horizonte, no sería fácil de enfrentar. La luna bañaba la Malagueta con un resplandor plateado, pero mi declaración en la reunión familiar, afirmando mi derecho a vivir, no apagó las llamas que ardían a mi alrededor. Salí de aquella casa con el eco de los murmullos persiguiéndome, y aunque la brisa del Mediterráneo refrescaba mi piel, no calmaba el torbellino dentro de mí. Mi hija, con su mirada esquiva, seguía siendo una herida abierta, y los rumores del barrio, ahora más audaces, pintaban mi vida como un escándalo que todos comentaban. Pero él, con su calor y su verdad, era un faro en la tormenta, y yo, a pesar de la culpa, no podía alejarme. Al día siguiente, intenté retomar la rutina, paseando por el mercado donde las flores competían con el aroma del mar. Pero las vecinas, con susurros y sonrisas a medias, me recordaban que Málaga no olvidaba. Una de ellas, con un tono que disfrazaba la malicia, dijo: cuidado, que los hombres jóvenes siempre buscan algo. Me reí, ocultando el pinchazo de duda, pero decidí verlo para aclarar las sombras que empezaban a formarse. Lo encontré en un parque cercano, su figura relajada bajo un naranjo. No me importa lo que digan, dijo, su voz firme, pero no quiero que sufras por mí. Cuando sus dedos rozaron mi mano, el contacto fue un recordatorio de por qué seguía en este juego peligroso. Mi cuñada, sin embargo, no descansaba. Organizó una visita sorpresa a mi casa trayendo a mi hermano mayor, cuya presencia siempre imponía respeto. «Esto tiene que parar», dijo él, su tono grave, mientras mi cuñada añadía: «Estás destruyendo a tu hija». Intenté explicarles que no traicionaba a nadie, que solo buscaba un poco de vida tras tanta muerte, pero sus rostros eran de piedra. La culpretaba, pero también sentía una chispa de desafío. ¿Por qué debía sacrificar mi felicidad por sus reglas? Me mantuve firme, y cuando se fueron, el silencio de la casa era más pesado que nunca. Esa noche, lo invité a un bar escondido en el corazón del barrio, donde el rumor del mar se mezclaba con el cante flamenco. Allí, entre sombras y copas de jerez, me confesó algo que no esperaba. Mi familia también me juzga. Dicen que estoy loco por involucrarme contigo. Sus palabras, cargadas de vulnerabilidad, me acercaron más a él,
cuando me tomó de la mano, su calor disolvió las dudas y el beso que siguió, lento y profundo, fue un pacto silencioso contra el mundo. Pero al salir, una vecina conocida por su lengua viperina nos vio y su mirada prometía más problemas. El golpe llegó rápido. Al día siguiente, un mensaje de mi hija me citó en su casa. Fui con el corazón en un puño, esperando un nuevo enfrentamiento. Pero en lugar de rabia, encontré tristeza. No quiero perderte, pero no sé cómo aceptar esto, dijo por su voz quebradez. Hablamos sin gritos, y aunque no llegamos a un acuerdo, su abrazo al despedirnos fue un destello de esperanza. Mientras caminaba de regreso, con el Mediterráneo brillando al fondo, supe que Málaga, con sus juicios y sus promesas, me empujaba a decidir. Rendirme al peso del pasado o abrazar este fuego que, aunque arriesgado, me hacía sentir viva. El amanecer en la Malagueta traía una luz dorada que no lograba disipar las sombras que se cernían sobre mí. El abrazo de mi hija, aunque frágil, había encendido una chispa de esperanza, pero los rumores del barrio, avivados por la vecina que nos vio salir del bar, crecían como olas antes de una tormenta. Málaga, con su brillo y sus cuchicheos, me observaba y yo, atrapada entre la culpa y el deseo, sentía que cada paso con él era un desafío al mundo que me rodeaba. Intenté mantener la calma, pero las miradas en el mercado eran ahora más descaradas. Una tendera, con un guiño malicioso, comentó: «Qué suerte la tuya encontrando un hombre así tan pronto». Sus palabras, aunque disfrazadas de broma, eran un recordatorio de que mi vida se había convertido en un espectáculo. Decidí verlo para hablar claro, citándolo en un rincón tranquilo junto al puerto donde el mar lamía las rocas. «Esto se está saliendo de control», dije, mi voz temblando. Con una serenidad que me desarmaba, respondió: «No me importa lo que digan, pero no quiero que te rompas por mí». Cuando su mano buscó la mía, el calor de su piel fue un ancla, pero también un recordatorio del riesgo que corríamos. Mi cuñada, siempre al acecho, dio un paso más. Organizó una reunión en la iglesia del barrio, supuestamente para rezar por la familia. Pero supe que era una trampa para exponerme. No por miedo, sino para enfrentar lo que viniera. Allí, rodeada de parientes y vecinos, mi cuñada habló con voz melosa: «Todos queremos lo mejor para ti, pero estás perdiendo el respeto de todos». Los murmullos llenaron el aire, pero mi hija, para mi sorpresa, se levantó. «Basta», dijo, su voz firme. «Es mi madre, no un trofeo para sus juicios». Su defensa, aunque no era una aceptación total, me dio fuerzas. Salí con la cabeza alta, sintiendo el peso de las miradas, pero también una nueva determinación. Esa noche lo invité a mi casa, sabiendo que cada encuentro era un paso más hacia el abismo. El aire estaba cargado y cuando me acercó a él, su aliento cálido en mi cuello, dejé que el deseo hablara. Sus labios encontraron los míos, un beso que mezclaba urgencia y ternura, como si el Mediterráneo mismo nos envolviera. Pero un mensaje de mi hija, recibido en ese momento, detuvo todo. «Necesito hablar contigo. No lo hagas más difícil». Se quedó, pero yo, con el corazón dividido, supe que no podía ignorar su llamado. La culpa que creía controlada resurgió con fuerza. Al día siguiente, fui a ver a mi hija. Hablamos en su pequeño patio con el jazmín llenando el aire. «Pero esto me duele», confesó, sus ojos húmedos. Le hablé de mi soledad, de cómo él había sido un refugio, y por primera vez escuchó sin interrumpir. «No sé si podré aceptarlo, pero no quiero perderte», dijo, y su abrazo, más firme esta vez,
fue un puente empezaba a construirse. Mientras caminaba de regreso, con el mar brillando al fondo, supe que Málaga, con sus juicios y sus promesas, me empujaba a elegir ceder al pasado o luchar por este fuego que, aunque arriesgado, me devolvía la vida. El sol caía sobre la Malagueta, tiñendo el Mediterráneo de un oro que no aliviaba el peso en mi corazón. El abrazo de mi hija, aunque un paso hacia la reconciliación, no borraba la tensión que seguía creciendo. Los rumores del barrio, ahora un zumbido constante, convertían cada salida en un desafío, y las vecinas, con sus miradas y comentarios velados, me recordaban que Málaga no perdonaba fácilmente. Pero él, con su presencia cálida y su verdad, seguía siendo un refugio, y yo, dividida entre la culpa y el deseo, sabía que no podía ignorar lo que sentía. Intenté mantener la calma, pero el barrio no descansaba. Una mañana, mientras compraba pan, una conocida soltó con sorna: «Dicen que tu enfermero tiene más pacientes como tú». La frase, aunque falsa, clavó una duda que no quería alimentar. Decidí enfrentarlo citando en un rincón tranquilo del paseo marítimo, donde las olas rompían con suavidad. «Necesito saber que esto es real», dije, mi voz firme aunque temblorosa. No con una sinceridad que me desarmó, respondió: «Eres la única que ocupa mi cabeza, pero no quiero ser la razón de tu dolor». Cuando su mano rozó mi brazo, el calor de su piel disipó las sombras, aunque no del todo. Mi cuñada, siempre vigilante, dio un golpe inesperado. Organizó una reunión con el párroco del barrio. Invítame con la excusa de hablar de la familia. Fui, sabiendo que era otra trampa. En la sacristía, rodeada de velas y el aroma a incienso, mi cuñada, con tono melifluo, dijo: «Estás manchando el recuerdo de tu esposo. El barrio no lo olvida». El párroco, más comprensivo, sugirió reflexión, pero sus palabras eran otro peso. Respondí con el corazón acelerado: «No traiciono a nadie al buscar la vida. Júzguenme si quieren, pero no me detendré». Salí sintiendo el aire fresco del mar, pero también la certeza de que el escándalo estaba lejos de terminar. Y esa noche lo invité a mi casa, consciente de que cada encuentro era un desafío al destino. El aire estaba denso, y cuando me acercó a él, su aliento cálido en mi piel, dejé que el deseo hablara. Sus labios, buscando los míos, encendieron un fuego que Málaga, con sus juicios, no podía apagar. Pero un golpe en la puerta, seguido de la voz de mi hermano mayor, rompió el momento. «Ébre, necesitamos hablar», dijo, su tono grave. Él se quedó, pero yo, con el corazón en la garganta, abrí, enfrentando a mi hermano y a mi cuñada, que lo acompañaba con una sonrisa triunfal. «Esto termina ahora», dijo él, señalando al enfermero. «No tienes derecho a decidir mi vida», respondí, mi voz temblando pero firme. La discusión fue un torbellino, pero mi hermano, más reflexivo que mi cuñada, terminó escuchando. «No quiero perderte, pero esto me cuesta», admitió, y su honestidad, aunque dura. Mi cuñada, frustrada, se marchó, pero supe que no se rendiría. Mientras caminaba hacia el mar, con él a mi lado, el Mediterráneo brillaba bajo la luna, y su mano a mía era una promesa silenciosa. Málaga, con sus olas y sus secretos, me empujaba a seguir. Pero también me advertía: este fuego, aunque mío, podía consumirlo todo si no encontraba un equilibrio. La brisa del Mediterráneo soplaba fresca en la Malagueta, pero no aliviaba el peso de la confrontación con mi hermano y mi cuñada, cuyas palabras aún resonaban como olas contra las rocas. Mi defensa, firme pero temblorosa, había abierto una grieta en la familia.
y aunque mi hermano mostró un atisbo de comprensión, la furia de mi cuñada prometía más tormentas. Los rumores del barrio, ahora un rugido, convertían cada esquina en un juicio silencioso. Pero él, con su calor y su mirada que no mentía, seguía siendo mi refugio, y yo, a pesar de las cadenas del pasado, no podía renunciar a lo que me hacía sentir viva. Intenté protegerme evitando el mercado y sus miradas indiscretas. Pero Málaga no dejaba espacio para esconderse. Una vecina, con un tono que mezclaba lástima y reproche, dejó caer en la panadería: «Pobre tu hija». Con todo lo que se dice, la frase avivó la culpa, pero también una chispa de rebeldía. Decidí buscarlo para trazar un camino juntos, encontrándolo en un café junto al puerto, donde el sol arrancaba destellos al mar. «No quiero que esto te destruya», dije, mi vestido capturando la brisa. Él, con una calma que me sostenía, respondió: «Si estamos juntos, lo enfrentaremos todo». Cuando su mano rozó la mía, el contacto fue un voto silencioso, pero también un recordatorio de lo que estaba en juego. Mi cuñada, sin embargo, no se rendía. Supo que una amiga suya, enfermera en el mismo hospital que él, había oído rumores sobre su cercanía con pacientes. Organizó una cena en su casa, invitándome con la excusa de limpiar el aire, pero supe que era otra emboscada. Fui con un vestido que desafiaba las miradas, acompañada por él, decidido a no dejarme sola. Allí mi cuñada, con una sonrisa afilada, soltó: «Di que no eres el primero en caer en sus encantos». La acusación, dirigida a él, llenó la sala de murmullos. Mi hija presente bajó la mirada y yo, con el corazón en un puño, respondí: «Basta de mentira. Esto es mi vida, no tu espectáculo». Ol, con voz firme, añadió: «No tengo nada que ocultar, pero no dejaré que la lastimen». La tensión era un nudo, pero mi hija, para mi sorpresa, habló: «No quiero más peleas. Solo quiero entender». Esa noche, en mi terraza, con el mar brillando bajo la luna, él me abrazó, su calor disolviendo las dudas. «No sé cuánto más puedo soportar», murmuré, pero sus labios, rozando mi cuello, fueron una respuesta que no necesitaba palabras. El deseo, contenido por tanto tiempo, se desbordó en un beso que sabía a riesgo y redención. Pero un mensaje de mi cuñada, recibido al amanecer, cambió todo. «Hablaré con el hospital. Esto no queda así». La amenaza, clara y fría, era un golpe directo. Mientras el Mediterráneo susurraba al fondo, supe que Málaga, con sus juicios y sus promesas, me empujaba a un borde, ceder al miedo o luchar por este fuego que, aunque peligroso, era mío. El amanecer en la Malagueta traía un resplandor que no calmaba la tormenta que se avecinaba. El mensaje de mi cuñada, amenazando con hablar con el hospital, era una espada sobre nuestras cabezas, y el eco de sus palabras me seguía mientras el Mediterráneo susurraba verdades incómodas. Mi hija, con su tímida apertura, era un destello de esperanza, pero los rumores del barrio, ahora un incendio, hacían que cada paso fuera un desafío. Él, con su calor y su lealtad, seguía a mi lado, y yo, atrapada entre la culpa y el deseo, sabía que este fuego, aunque arriesgado, era lo que me mantenía en pie. Intenté prepararme, pero el barrio no daba tregua. En el mercado las eran ahora puñales, y una vecina, con tono venenoso, comentó: «Dicen que tu enfermero podría perder su trabajo por esto». La frase me heló, no por duda, sino por el daño que podía causar. Decidí enfrentarlo, citándolo en un rincón escondido junto al mar, donde las gaviotas gritaban sobre las olas. «No, si esto te cuesta todo, no cedo seguir», dije, mi voz quebrándose.
Él, con una fir que me sostuvo, respondió: «Perdería más si te dejo ir. Lucharé por nosotros». Cuando su mano encontró la mía, el contacto fue un juramento, pero también un recordatorio del precio que pagábamos. Mi cuñada cumplió su amenaza. Una amiga suya, enfermera en el hospital, presentó una queja formal, alegando conducta inapropiada de él con pacientes. La noticia llegó a mí por un vecino y la furia se mezcló con el miedo. Fui a verlo. Encontrándolo en su pequeño apartamento, su rostro tenso por primera vez. «No es verdad, pero tendrán que investigarme», dijo su voz baja. «No dejaré que te arrastren con esto». Lo abracé, su calor disolviendo el pánico, y en ese momento supe que no podía retroceder. «Lo enfrentaremos juntos», murmuré, y su beso, lento y cargado de promesas, fue una respuesta que Málaga no podía pagar. Mi hija, mientras tanto, dio un paso inesperado. Me buscó en casa, su rostro menos endurecido. «No quiero que él sea mi enemigo, pero necesito tiempo», dijo, y por primera vez hablamos de mi soledad, de cómo él había sido un refugio. «No lo acepto aún, pero no quiero perderte», añadió, y su abrazo, cálido y sincero, fue un puente más firme. Pero la paz duró poco. Mi cuñada, enterada de nuestra cercanía, organizó una reunión pública en la plaza, invitando a vecinos con la excusa de deshonrar la memoria de mi esposo. Sabía que era su último golpe. Fui con un vestido que capturaba la luz, acompañada por él, cuya presencia desafiaba las miradas. Mi cuñada, con voz melosa, habló de respeto y memoria, pero pronto apuntó a mí. «Algunos olvidan demasiado rápido». Los murmullos crecieron, pero yo, con el corazón latiendo fuerte, subí al centro. «No traiciono a nadie al elegir vivir. Júzguenme, pero no me detendrán». Mi hija, desde la multitud, asintió levemente, y él, a mi lado, tomó mi mano. Málaga, con sus olas y sus juicios, nos observaba, y supe que este fuego, aunque amenazado, era nuestro. Era la investigación en el hospital, aún pendiente, era una sombra que no podía ignorar. El sol se alzaba sobre la Malagueta, bañando el Mediterráneo en un resplandor que no disipaba la tormenta que había desatado. La investigación en el hospital, los rumores que ardían en el barrio y la frágil reconciliación con mi hija me tenían al borde de un precipicio. Málaga, con sus olas y sus juicios, me observaba, y yo, con el corazón dividido entre la culpa y el deseo, sabía que este fuego, que me había devuelto la vida, debía encontrar su lugar o consumirlo todo. Él, con su lealtad y su calor, seguía a mi lado, y juntos enfrentábamos un destino que no podíamos controlar. La investigación avanzó rápido. Una mañana, él me citó en un café junto al puerto, su rostro marcado por la tensión. «Me han suspendido mientras revisan la queja», dijo, su voz pero firme. «No es justo, pero no me rendiré». La noticia me golpeó, avivando la culpa que aún cargaba. «Esto es por mí», murmuré, pero él tomó mi mano, su calor disolviendo el miedo. «Es por nosotros, y vale la pena», respondió, y su beso, breve pero intenso, fue un pacto contra el mundo. Decidimos esperar, pero la espera era un tormento, con las vecinas susurrando y mi cuñada celebrando su aparente victoria. Mi hija, sin embargo, dio un paso definitivo. Me buscó en casa, su mirada más suave que nunca. «Hablé con él», confesó, refiriéndose al enfermero. «No es lo que esperaba, pero vi cómo te mira. No quiero perderte por esto». Sus palabras, cargadas de dolor y amor, fueron un bálsamo. Hablamos largo de mi soledad de su padre, de cómo el amor no borra el pasado, sino que lo transforma. «No lo acepto del todo, pero lo intentaré»,
dijo, y su abrazo, firme y cálido, cerró una herida que creía eterna. Por primera vez sentí que podía construir algo nuevo sin destruir lo que fui. El barrio, sin embargo, no estaba listo para ceder. Mi cuñada, furiosa por la reconciliación con mi hija, organizó una última reunión en la plaza, invitando a vecinos para restaurar el honor familiar. Fui no por miedo, sino para cerrar este capítulo. Con un vestido que capturaba el sol, subí al centro, con él a mi lado, su mano en la mía desafiando las miradas. Mi cuñada habló, su voz venenosa. Esto es una traición a la memoria de tu esposo. Pero yo, con el corazón latiendo fuerte, respondí, el amor no traiciona, libera. No vivo para sus juicios, vivo para mí. Mi hija, desde la multitud, aplaudió y varios dinos sorprendidos se unieron. La cuñada derrotada se marchó en silencio. Días después, la investigación absolvió a él. La queja, basada en rumores, no tenía pruebas. En mi terraza, con el mar brillando bajo la luna, celebramos con una copa de vino. No sé qué vendrá, pero lo quiero contigo, dijo, y su abrazo, cálido y seguro, fue una promesa. Málaga, con sus olas y sus secretos, nos envolvió y supe que este fuego, aunque había quemado mucho, me había dado una nueva luz. Mi hija, el barrio y yo misma éramos diferentes ahora, y mientras el Mediterráneo susurraba, sentí que por fin podía respirar. La luz del amanecer se derramaba sobre la Malagueta, tiñendo el Mediterráneo de un dorado que parecía bendecir el camino que había recorrido. La confrontación en la plaza, donde defendí mi derecho a vivir, y la absolución de él en el hospital habían silenciado los rumores, aunque las miradas del barrio aún guardaban ecos de juicio. Mi hija, con su abrazo y su promesa de intentarlo, era ahora un puente sólido, y mi cuñada, derrotada, había retrocedido a las sombras. Málaga, con sus olas y sus secretos, me había puesto a prueba, pero yo, con el corazón más ligero, sabía que este fuego, que tanto había arriesgado, era ahora una luz que llevaba dentro. Los días siguientes trajeron una calma frágil. Y yo, libres de la amenaza del hospital, comenzamos a construir algo nuevo, sin prisas ni promesas grandiosas. Una tarde, mientras paseábamos por el paseo marítimo, con el mar brillando a nuestro lado, me entregó un pequeño colgante con una concha, simple pero cargado de intención. Es para que recuerdes que el mar siempre trae algo nuevo, dijo, su voz suave. Lo abracé, su calor un refugio que ya no temía, y cuando sus labios rozaron los míos, el beso fue una afirmación tranquila, no un desafío. No sé a dónde nos lleva esto, murmuré, y él con una sonrisa respondió, donde queramos. Mi hija, fiel a su palabra, empezó a acercarse. Una noche lo invité a casa para una cena sencilla, y ella, aunque tensa al principio, terminó oyendo mientras contaban anécdotas del hospital. No es lo que imaginé, pero te veo feliz, me dijo después, y su mano, apretando la mía, era una paz que creía imposible. El barrio, aunque lento para olvidar, comenzó a callar. Las vecinas, más curiosas que crueles, dejaron de murmurar, y hasta la tendera del mercado me guiñó un ojo, diciendo, el final, el corazón manda. Una noche, en mi terraza, con el jazmín perfumando el aire y el Mediterráneo susurrando al fondo, brindamos con vino. Con su mano en la mía, habló de un futuro que no temía. Quiero construir algo contigo, paso a paso. Yo, mirando el mar, sentí que el peso del pasado, aunque nunca desaparecería, ya no me ataba. Málaga, con su luz y sus sombras, me había enseñado que el amor no borra lo que fue, sino que lo transforma.
Mientras las olas cantaban, supe que este capítulo, con sus riesgos y su fuego, era solo el comienzo de una vida que, por fin, era mía.